Beritaken Berita Si Meriah, ula nai pedekah-dekah. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa, Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturasa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadi kesaksi man jelma si nterem. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas guna kebaktenta, mari dage siendesken momo kerna perdalin perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh. Momo penambahen bage pe penegasen. Ibadah KKR minggu si pas jumlah 10, lit 18 kalak, kolektena lit buena 80.000. Bage pe perdalinen ibadah Minggu, bage pe perpulungen jabu-jabu minggu si lepas, kebaktian Minggu, lit si ikut buat bagin 241 kalak, kolektena lit buena 1.858.000, bage pe perpulungen jabu-jabu, lit buena si pulung 208 kalak, jumlah kolekte 1.154.000 rupiah. Bage pe momo perpulungen pengutiken, kerna bakti i bas ngikuti perpulungen perminggun, jumlahna 27 kalak, kolekte lit buena 150.000. Persembahen pengataken bujur, enggo ialoken persembahen pengataken bujur arah turang seninanta, Pertua Nande Edi Purba Tarigan bas PJJ Via Dolorosa nari, erkiteken terkejap bas keluarga bage pe anak-anak, terus kempu lit i bas sehat-sehat. Janah persembahen enda iendesken perunggun gereja buena lit 1 juta rupiah. Momo pasu-pasu tubuh. Anak kelehenta Boyfriend Purba i bas PJJ Nazaret nari, ras gembala Emilia Sari Purba, pemberkaten pemasu-masun ilakoken bas GBKP Mencirim Pondok Rumah Tengah. Persikapen ibahan bas tanggal 30 Oktober 2020, janah pemasu-masunna ibahan bas wari Sabtu tanggal 31 Oktober 2020, pukul 8 WIB i GBKP Sei Mencirim. Si peduaken, pasu-pasu tubuh anak kelehenta Intan Beru Tarigan, S.Pd., ras Donald Fernando Momo Kerja Rani tahun 2020. Seh i bas Minggu tanggal 11 Oktober tahun 2020, jumlah kerja rani si enggo terpulung lit buena 62.775.000 rupiah. Tambahna, man banta kekelengen Tuhan, si langa muat bagin i bas kerja ranita i bas tahun 2020 enda, gelahna banci ilaporkenndu man pengurus PJJ, bage pe serayan i sektorta. Bagenda momo penegasen ras penambahen. Mari dage bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Zending, i ja kita nginget maka Jesus Kristus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e, muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamat. Perpulungen, mari ras kita tedis, sipuji Tuhan rende kita. Dibata kap njagai sagedang berngi, sangana aku merdem nderbi nari. Je meda aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelin ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Pawali dage aku gedang wari, meriah tasa gulut gia sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Berita kerna perbahan ras sura-sura Tuhan. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban. Sabap guna ngelakoken si e, e me kap Aku isuruh Dibata." Kata enda erpalasken Lukas 4 ayat 43. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Dibata Bapa ntah ringan Kenca ka geluhta i pertibi e, ernalem man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. Beritaken dage kiniulinNa, rikut pe kelengNa banta kerina, gelah min kerina datken liasNa, dame bas pusuhta em peratenNa. Pujin man Tuhan. Perbahan ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda. Alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sabap enggo aloken kami berita keselamaten si ibabaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate, si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sabap igejapken kami keleng ate ras kemulianNdu, arah perberita si ermeriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa, nehken Berita Si Meriah e ku kerina tinepaNa. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina itemanNdu. Mari sipenangkih tole pujin-pujinta man Tuhan, radu ras kita rende. Kinilangasupen guna erberita. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa tenang ibenaken. Paksa teneng enggo dung. Mari sigejapken kinikotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah. Alu radu ras kita rende. Pedah Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Kata Dibata si pengasup kita guna erberita si meriah. Dibata i bas kinibayakenNa si la ersibar iberekenNa man banta kuasa arah kesahNa guna mpebegehi pusuh peratenta. Kata enda erpalasken Epesus 3 ayat 16. I bas kita enggo ipegegehi Dibata guna erberita, e maka mari sipuji Dibata alu radu ras kita rende. Si pemberken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat la min ersembah, rakat la min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas teridah, rasa lalap pujilah. Si pemberken Berita Si Meriah, belinkenlah kiniulinna. Geluh rasa lalap baginta, tetap pujiken Ia, tetap pujiken Ia. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo talu. Senina ras turang, bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh kita ku bas ngoge Kata Dibata bas bagin si pemena, erpalasken i bas kitab Jeremia bindu 2 ayat 1 seh ayat 3. Jeremia bindu 2 ayat 1 seh ayat 3, iogeken kami bagenda kerna Kata Dibata. Dibata kap si mperdiateken Israel. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna, tupung kam nguda denga. Keleng kal atendu aku. Tupung tangtangna kam kumpoi, ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam. Kuserapken kam jadi sikerajangenku man kerina kalak si ernembah ate man bandu. Kubereken kiniseran ras cilaka. Aku, Tuhan, kap si ngerana. Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang, ope ndengkehken Kata Dibata, mari sipermula ukurta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda, i jenda kami anak-anakNdu enggo ersikap megiken kerna KataNdu. Kuasai kami kerina Tuhan, alu Kesah Si Badia, gelah alu bulat ukur kami tutus kami megiken kerna KataNdu. Bage pe bereken kalah kengasupen man kami, guna makekenca KataNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep warina. Bereken gegeh kengasupen pe man kemahenNdu, gelah ia pe metunggung dingen ngasup pebentas KataNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu kerina. Kam man kami, Tuhan. I jenda kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. I bas kesempaten enda, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15, ayat 30 seh ku ayat 35. Perbahanen Rasul-Rasul 15, ayat 30 seh ku ayat 35, iogeken kami bagenda Kata Dibata man banta kerina. Judul perikopna, Surat man si Labo Kalak Jahudi si Enggo Tek man Yesus. E maka iperberkat me rombongan e ku Antiokia. Kenca seh i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Yesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e. Perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, iperberkat perpulungen e ia alu meriah ukur, Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia. Duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Seh i jenda me jadi bahan khotbahta. Bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Zending. I bas enda tentu ngingetken kita ras merenungken uga nai semangat penginjil, uga nai semangat misionaris si tangtangna ndube erberita, nehken Kata Dibata, nehken berita kesukaan, berita sukacita, berita keselamaten man kita kalak Karo khususna. Bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pernah ioge kami sada buku, lit sada kisah sekalak penginjil tergelar Pendeta Weingarten. Paksa si e ia melayani Buluh Hawar tahun 1890. Nah, lit sada kisah i ja i bas buku ndai ningetken paksa pendeta enda melayani i Buluh Hawar, lit sada peristiwa i ja ia enggo merasa semakin lemah, merasa sakit, e maka ntah tempa enggo ietehna lanai ndekahsa ia nggeluh, lit pesanna man ndeharana. Nina man ndeharana maka ula ia lebe lawes nadingken Buluh Hawar, ope reh kari penggantiku, nina. Dikune kari aku lawes, dikune kari aku mate, ula kam lebe berkat mulih ku kutata, ku negeri Belanda, ope reh kari penggantiku, nina. Bagem pesan pendeta enda man ndeharana Dina Gutan. Nah, i bas kenca enggo pendeta enda idilo Dibata, ndeharana Dina ndai tetap tading i Buluh Hawar. Ingetna kai pesan perbulangenna, e maka tading lebe ia i Buluh Hawar ope reh kari pengganti. Ia mendalanken tugas perbulangenna selaku penginjil. Tading ia Buluh Hawar. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentu dahin enda labo hal si mesuka. Bayangken, ia sekalak diberu, ndehara, si enggo mbalu, nguda denga ka, kalak asing ka i daerah si banci kataken masih terisolir, ya. Daerah si terpencil, menghadapi masyarakat si banci jadi bas paksa si e masih dikuasai i bas kiniteken-kiniteken si dekah. E maka ada kam pernah kang lit sada cerita nina pengalaman Dina enda tupung ia tading i daerah i ras masyarakat kalak Karo i Buluh Hawar. Lit sada peristiwa i ja Dina enda harus menentang kiniteken kalak Karo paksa si e. Lit sada peristiwa i ja sekalak nande si nguda denga idilo Dibata erkiteken enggo melahirken sekalak anak. Ia mate melahirken, bage me ia. Nah, i bas situasi si bagenda, uga pemahamen kalak Karo paksa si e. Anak si mbaru tumbuh e, e anak pembawa sial. Sebab lahir ia, mate nandena. Anak e, anak pembawa sial. E maka anak enda harus ibunuh. Atau paling tidak anak enda harus itaruh tamaken ku kerangen. Adi seh kari bas kerangen, nah kari mareh kari binatang buas panna me anak enda, bage kira-kira. I bas situasi si bage me Dina mempertahanken, menentang cara berpikir kalak Karo bas paksa si e. Tokoh-tokoh adat bas paksa si e. Senina ras turang, labo hal si mesukah paksa si e. Tapi Tuhan nampati ia. Tuhan nelamatken ia. Ras Tuhan pe nelamatken anak enda. Alu keyakinan si teguh, Dina enda ngasup melawan pemikiren kalak paksa si e. Bahkan iterima kalak kai si kataken Dina enda. Nah, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ancaman ihadapina, tapi Tuhan nampati ia. Bagem luar biasana cara Tuhan nampati kalak lako nehken Berita Si Meriah e. Bagem Tuhan nampati kalak lako jadi alatna, jadi perkakasna i tengah-tengah doni enda. Labo hal si mesukah i bas kita erberita si meriah enda. Mbue tantangen bagi ning kami ndai. Bahkan terkadang tantangen enda labo hanya soal pengorbanan tenaga, labo hanya soal pengorbanan materi. Bahkan terkadang i bas erberita enda pe megati kesah ka nge jadi tantangen man banta. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, lit dua tantangen i bas kita erberita enda. Si pertama lebe tantangen i darat nari. Labo terpungkiri, i bas nehken berita enda nterem kang kalak si labo senang. Labo terpungkiri, i bas nehken Berita Si Meriah enda lit kang kalak si ngguntarisa. Lit kang kalak si menekan. Lit kang kalak enda kari si banci menghambat. Nah, i bas situasi si orati kita ndai, i je lit tantangen si nihadapi i bas tengah-tengah perpulungen i Antiokia. Senina ras turang, perpulungen Antiokia enda sada perpulungen si banci kataken i je me tangtangna perpulungen igelari kalak Kristen. Tupung si e kalak Kristen ntah tupung si e pengikut Kristus ngenca ieteh kalak. Tapi i bas Antiokia, i je isingetken, i je tangtangna kalak pengikut Kristus igelari kalak Kristen. Penggelaren enda labo rehna i bas kalak Kristen nari. Penggelaren enda rehna i bas kalak darat nari. Ya. Pengikut Kristus. Bagem pengertinna. Nah, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, i bas oratenta lit tantangen si adapina. Kai tantangen i bas perpulungen enda? Erkiteken i bas paksa e lit ka kepeken kalak si berlatar belakang kalak Jahudi si masih kuat kal ndalanken hukum Taurat. Masih kuat kal i bas ia makeken pemahamen-pemahamen adat istiadatna. E maka, i bas si e lit pengajaren i tengah-tengah kalak Kristen i Antiokia i bas paksa si e, maka labo banci kam selamat adi la kam isunatken. Nah, i bas situasi sada enda me terbegi berita maka lanai siangkan perpulungen i Antiokia. E maka i bas sidang i Jerusalem, adi sioge i bas Mulai pasal 15, i je idah uga rasul-rasul, pertua-pertua ncakapken persoalen e nina i bas ayat 8. I bas si e dungna iputusken maka harus iutus perpulungen enda, ya, guna banci ndatken kepastian uga kin pengajaren si niajarken Tuhan. Bagi kai si icakapken Petrus i bas sidang-sidang i Jerusalem, "O senina-senina," nina, "ietehndu maka nai nari aku enggo ipilih Dibata i tengah-tengahndu, guna meritaken Berita Si Meriah man si labo kalak Jahudi, gelah ibeginna, gelah tek ia. Bage pe i je isingetken ka uga surat si peseh ku tengah-tengah perpulungen enda." Iperberkat me ku tengah-tengah perpulungen enda Judas ras Silas lako ngelayasi, ya, uga kin pengajaren si isehken ku tengah-tengah perpulungen enda. Ya. Keselamaten si peseh labo erkiteken undang-undang, tapi anugerah si ibereken Tuhan man banta, e me erbahanca kita terkelin, e me erbahanca kita selamat. Arah kai si isehken enda bage ialoken perpulungen, janah meriah kal ukur perpulungen ngalo-ngalo Judas ras Silas enda. Bahkan nina ka, piga-piga wari dekahna i je ia tading. Turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Bagem tantangen enda megati ihadapi i tengah-tengah pelayanen, i tengah-tengah kita erberita, i tengah-tengah kita kalak saksi. Megati pe tantangen enda jumpa ka kita i bas kiniteken, ya. Adi berbandingken bagi kalak Karo, ya. Nai lit denga nge tupung kiniteken si dekah enda mekuasai, megati kang ibahanna kang pajuh-pajuhenna, begu jabuna, i je me ianggapna bahwa e me erbanca maka ia banci, e me erbanca akapna ia lengi ia. Em tantangen si ihadapi. Tapi apakah tantangen si bagenda erbanca surut ukur lako erberita? Tentu lang. Bahkan lit kang tantangen enda si rehna bas kita nari. Ya. Melala kang kita Kristen la asup erberita, la kita nggit erberita erkiteken mbue alasen. Lit kalak ngatakenca, "Iah, aku langa beluh lah." Ah, lit ka, "Ah, enggo apa pe kalak si deban lit agamana. Enggo kalak si deban kinitekenna." Lit ka, "Ugalah aku menakenca dahinku." Lit ka deba ngerana, "Adi erdahin ka kari aku, erberita ka kari aku, segat ka ate kalak, nembeh ka ate kalak, tangkap kalak ka kari aku." Bahkan lit ka ngatakenca, "Bas aku pe langa beres, uga ningku aku erberita man kalak." Nah, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bage mbelinna tantangen enda. Banci tantangen enda darat, banci nari. E maka sekalak perberita harus inget kai kataken Tuhan Yesus. Sekalak perberita si meriah i bas dahiken dahinna, ikatakenna, ia bagi biri-biri itamaken ku tengah-tengah serigala. Bicara akapndu kam lawes bagi serigala ku tengah biri-biri, e aman ka pe, e mesukah ka pe. Ergegehen kita akapndu asangken kalak si deban. Tapi lang, nina Yesus, kam kutamaken bagi biri-biri i tengah-tengah serigala. Lemah, kot, i tengah-tengah kuasa-kuasa si deban si lit bas kelewetta. E maka sekalak perberita rusur singetken Ia harus cerdik bagi nipe, tapi lemah lembut ras tulus bagi merpati. Ertina, i bas kita ndalani dingen nehken dahin enda, si payo teraloken kalak, bage pe si pakeken kepentaren i bas Tuhan nari. Si pake kebujuren, si pake keleng ate, alu bage kita ngasup nehken keleng ate i bas Berita Si Meriah enda. Em senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Em perlu sipake i bas nehken Berita Si Meriah enda. Ula perlu kita mbiar. Amin gia mbue tantangen. Tapi si inget, Tuhan si njamini ras mereken serpang pulah man banta i bas kerina kesulitenta. Inget, adi kita ersaksi, erberita, adi tulak kalak kita i bas nehken Berita Si Meriah e, labo kita itulakna, tapi Tuhan nge si tulakna. Si peduaken perlu siinget, i bas kita ndahiken Berita Si Meriah enda, Tuhan si mereken gegeh, gelah kita me jadi saksina. Labo gegehta si iundalken, tapi gegeh si rehna i bas Tuhan nari. E maka, i bas kita erberita pe, benaken bas jabuta. Dung jabuta, sibenaken ka ku sangkep geluhta, sibenaken ka ku kalak si deban, ras ku kerina manusia. Em si perlu siinget i bas kita nehken Berita Si Meriah enda. Megati kang dekam i bas kita erberita enda, ngajarken enda, lit kang kalak si la erate senang. Enggo pasti. Lit kang kalak ngaduken kita. Tapi sekali nari, ula kita mbiar. Sebab Tuhan ras kita. Tuhan si ngajari kita. Bahkan i bas kejadin-kejadin si uga gia beratna, siinget, labo pernah Tuhan nadingken kita. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Erberita si meriah enda, em sada tanggung jawab man banta. Inget, kita adalah pelaku-pelaku firman Tuhan. E maka bagi ning kami ndai dakam, bas Antiokia enda, kai erbanca kalak tertarik? Si erbanca kalak tertarik erkiteken gaya hidupna, sikap hidupna, jadi sira, jadi terang kal idah kalak. Uga cara kegeluhenna si tuhu-tuhu kal ndalanken Kata Dibata. Si enda me erbahanca maka kalak dungna tertarik. Si enda me erbahanca dungna kalak merincuh. Labo arah kata, tapi arah perbuatan. Bali ras misionarista pe nai. I bas ia erberita enda, kuga carana teraloken jelma si nterem, teraloken masyarakat i bas paksa si e. Arah bidang kesehatan, arah bidang pertanian, ras arah bidang pelayanan-pelayanan si deban, arah em ia bengket lako ersaksi, lako erberita. Jadi bagem, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Arah minggu enda, mari sipake semangat lako erberita enda. Semangat guna nehken Berita Si Meriah enda i tengah-tengah sekelewetta. Inget, Tuhan si makeken kita lako ersaksi. Tuhan makeken kita lako erberita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si mehuli enda, enggo begiken kami kerna KataNdu. Endam kami anak-anakNdu Tuhan, kami pe kerina nggit ikut muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah enda. Nggit kami ipakeken jadi perkakasNdu. Ngaku kami dahin enda labo mesukah. Ngaku kami mbue nge perbeben i bas ndahiken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Tapi Tuhan, tek kami maka dahin enda Kam si merekenca. Janah Kam, Tuhan, tetap nemani kami. Bagi janjiNdu man ajar-ajar, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Enda me jadi pergegeh, jadi pencemba man kami, gelah kami pe, Tuhan, ipakeken Tuhan lako nehken berita keselamaten enda man jelma si nterem. I bas Yesus Kristus kami ertoto bandu. Amin. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ingan doni enda, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemin dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh paksana kita muat bagin nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen erpalasken Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endesken kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta ras kita rende sipuji Tuhan. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias ateNdu si enggo tersuan. Igejap kami kuasaNdu mbelin, si erban kami kerina terkelin. Kam me kap si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Kam kapen si pegedangken umur, man bandu kami ngataken bujur. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bas kesempaten enda, mari sipebulat ukurta ras toto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i ja i bas kesempaten enda kami enggo banci muat bagin i bas nehken persembahen kami. Igejapken kami, Tuhan, tetap si masu-masu kegeluhen kami. Erbage-bage si mehuli enggo ialoken kami, subuk kesehaten, kejuah-juahen, rejeki, ras kerina dahin-dahin kami pe, enda pe Tuhan si enggo masu-masusa. Sebagai tanda pengataken bujur kami, endesken kami persembahen kami. Aloken Tuhan persembahen kami enda. Jadilah jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. I bas kesempaten enda pe Tuhan, totoken kami man kerina perpulungen kami. Ku tengah-tengah kerina perpulungen kami i Runggun Simpang Tuntungen enda pe, gelah Kam tetap si masu-masu, ya Tuhan. Berelah tetap kejuah-juahen, kesehaten nandangi kerina perpulungen kami. Pedauh kerina pinakit-pinakit, pedauh kerina mara bahaya, pedauh kerina kuasa-kuasa si gelap. Gelah alu bage Tuhan, kami kerina lit i bas sehat-sehat, juah-juah, ndauh i bas mara bahaya nari. Tuhan, toto kami pe nandangi kerina perpulungen kami si lit i bas keadaan kurang sehat. Enda pe Kam dage Tuhan si masu-masu, gelah ibereken Tuhanlah kejuah-juahen kesehaten man bana. PepalemNdu ia bas pinakit nari, Tuhan. AngkatkenNdu si mesui bas daging kulana, gelah meter ia malem. Kekelengen kami, diaken emeritus kami, Bapa Dana Tarigan, si bas paksa opname rumah sakit, enda pe Tuhan si masu-masu daging kulana gelah ia meter malem. Bage pe sinaturang kami si la gia tersinget gelarna, tapi tek kami Tuhan si jamah daging kulana, Tuhan si masu-masu, gelah ia pe meter malem. Tuhan, ertoto ka kami kerna dahin-dahin pelayanan kami. Enda pe Tuhan, Kam tetap si mereken semangat, keriahen ukur. Amin gia bas situasi pandemi COVID-19 enda, tapi kami pe tetap muat bagin i bas dahin-dahin kami alu mematuhi protokol kesehatan, baik i bas ibadah PJJ kami, bage pe bas kebaktin Minggu kami, ras dahin-dahin si debanna, enda pe Kam tetap si mereken semangat man kami. Tuhan, ertoto ka kami nandangi kekelengen kami, Pertua Nande Edi Beru Tarigan, i PJJ Via Dolorosa. Kam pe tetap si masu-masu kemahenNdu enda, Tuhan, gelah ia sehat-sehat. Bereken Tuhan kejuah-juahen man bana, pasu-pasu Tuhan keluarga pe, gelah sehat-sehat kerina keluarga, anak, kempu kerina, gelah banci tetap mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan. Pasu-pasu pe pelayanenna, rikut ras usaha-usaha enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Ertoto ka kami, Tuhan, kerna rencana pemasu-masun kekelengen kami, Boyfriend Purba ras Emilia Sari Beru. I ja kekelengen kami enda pe bakal ipasu-pasu i GBKP Semen Mencirim. Tuhan si masu-masu gelah dahin pemasu-masun kekelengen kami enda banci erdalan alu mehuli. Bage pe kerna rencana pemasu-masun anak kami Intan Beru Tarigan ras Donald Fernando Sinulingga, enda pe pasu-pasu Kam, Tuhan, i bas rencana pemasu-masun tanggal 30 Oktober enda. Kam pe si mereken kejuah-juahen, kesehaten man orang tua pe, keluarga Tarigan mergana, keluarga Sinulingga mergana, gelah dahin enda kerina banci erdalan alu mehuli. Ertoto ka kami nandangi senina turang kami si enggo nehken persembahen perpuluhen, bage pe si enggo ka muat bagin i bas nehken persembahen kerja rani. Tuhan si masu-masu kerina senina turang kami enda, i bas semangatna, keriahen ukurna, muat bagin i bas mendukung pelayanan tengah-tengah runggun Simpang Tuntungen enda. Tuhan si masu-masu kerina jabu-jabuna, gelah tambah-tambah terus kejuah-juahen i bas jabuna, tambah kesehaten, bage pe tambah ka rejeki man kerina persenina turang kami enda. Bage pe Tuhan, pasu-pasu gerejaNdu i bas ia mengelola persembahen enda, gelah banci ipakeken guna dahin-dahin pebelangken Berita Si Meriah. Ertoto ka kami nandangi situasi bangsa negara kami, tetap Kam Tuhan campur tangan, bereken kedamen tengah-tengah bangsa negara kami enda. Bage pe pengasupNdu ka kami guna mendukung pemerintahen kami i bas ngaturken negara kami enda, gelah banci tambah kiniulin i tengah-tengah bangsa negara kami enda. I bas si enda pe Tuhan, alemi kerina dosa-dosa kami, alemi kekurangen kami, gelah kami pe kerina banci metunggung igelari anak-anakNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sisehken perpadanenta guna erberita. Turang ras senina, idilo Yesus kita jadi saksi man temanta manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibata e? Erpadan kami, o Tuhan, iayuken kami pendiloNdu, iberitaken kami keleng ateNdu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Mari sipeteguhi perpadanenta ras kita rende. Siberitaken Berita Si Meriah, ulanai pedekah-dekah. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kerina bangsa-bangsa. Yesus kap si mada persuruhen, mari dage siberitaken. Siberitakenlah kata ni Dibata, Kesah Si Badia kap si peturasa. Cidahken arah kata ras perbahanen, jadiken saksi man jelma si nterem. Senina ras turang, mari ras-ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, laweslah ku kerina bangsa manusia. Bahan ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e aloken pasu-pasu Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinar-sinari babondu, janah melias ateNa ngenehken kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Mejuah-juah man banta kerina, sehat-sehat kita kerina. Bujur, selamat wari Minggu.